الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla komo wori katti xay. Xoyoge sefe xa danŋa video danginte ke. Nanti banon bito 10 fono ku. I yani duna kiyuncu fo sire. Alla mbatten tono a ga liŋi Alla da ma ga mposu Alla mbatten su. Nan xoto ku bito 10 fono be ga banon xaso ke noxonŋa. Anteno ŋa Alla komo. Naam, o na ri xerexerentaxu sefe xa da Arafa kotan kamma. Alla komo Arafa kota ɲani. Alla gede soro be ni gede hijum perendi yirigi ga telle. Lenjuru ngedi kaba i hijum barajangi battenŋa. Allahu Taala nganne hijunu ku gollu lagana. O mamma do faba sugenya mullana ndega hiji. A ɲa gelli gelli yeru ɲa ma yirigi ya ba. Allahu Taala ngeri i geme daga hiji noxu ke. A barajangi danŋa, Alla ganne gollu ku suragana o di su danŋa. Allah subhanahu wa taala ɲani i ɲangollenŋa. Arafa kota ɲani, hijano suga teŋini nonŋa. Hijano ŋana yi telle teŋi Arafa yi Alla komo. Be su yimme a lono i kompen noxo. Ma be su naro i hotelin noxo. A ga telle i du wanqi na kallen dugu. Parce que an patele janaba ŋanqi yende beri. An pay tellanga ihramu ɲiramu ɲarondini. A sune yiran xulli bane yayi Alla komo. Kasanke ɲa fayi, na koy nanti be su fayi i moxo ya sirondini, i ga wundini katalla i moxo be yawmal qiyama. A ɲimme a fan kasanke lono duwa. Yaxaru yogoni na complet xulle ɲaraga i na alifi i ga rondini. Yuguna ihramu nde rida Alla ga i ga roni duya Alla komo. Izaru nde rida. A sule labbaykan konŋe ɲane mey. A noxo yawmal qiyama Alla gana gango nde bera suga gilli ga Alla gango ɲungunu. A noxo butu ŋana timi. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Allahu akbar. A suga wundini katallal. Arafa xanni walla i ga bakka من كل فج عميق, noqu bane bane. I ga rini sigi giden kamma. Allah subhanahu wa taala nge malaikan nu ɲanqandina kota o faba Adama tege mana. Allahu taala nge de ko malaikan nunda nanti ŋerni fatagan ke taga kengeni Adam. Nga walla ɲiɲe ke yaxen kamma ga ɲana khalifa. I de manne ko Alla da, i ta أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Alla, anne hadamarenme ɲaritini ba, manne hadama yaritini, a gi ro mun kitta ɲiɲe ɲaxen kamma. I ga rini na me keri na me feru ɲa joxu. I ga rini ɲiɲe mexindi ti Allan kuteye. ونحن نسبح بحمدك. Alla gana xempe nan senna xuwa. Na labandiya, na subhanallahi nkonŋe ɲa ko, nan tigande ɲa ko, Alla o kulaye hadamaro mullante na o baga kenŋa. Alla o me biso anda na hadamaren meriti. ونقدس لك, o nan kenŋa Alla labandi, xa i gana ri, ya fay bullun bulunu, hadamaro mungana ri, ya fay mekerni, ya fay xunnaxu, ya fay bakkame, na me ferenjoxu, na jikkun suromey. Alla me xiriti. Allahu taala nti, إني أعلم ما لا تعلمون. Nke yetu mana be nga hadamaritini ɲiɲen kamma xantetu. Alla wo ke sagandini malaikan nundanŋa a kota. A gana soronŋori, i ga sikki, i giri duna banŋen suya. Xoyle xiyaman kotan xo ga wundini moxo be ga sikki Arafa gide. Allahu taala nga wosono ti hadamaronmunŋa. Nanti malaikan nunda, انظروا إلى عبادي جاءوني شعثا غبرا. Xadin komon pay, i fageri siginke Alla ya da. I xurunto ɲani, i yintu kusu jaxasinto ɲani. Xobe ɲani ya, Arafa sikke ɲani. I yiramuncu ɲa xobe duro i dumbu. I fay tikki katti nke Alla, i gi nke Alla gangunu. Nke Alla yampi su maxa. Malaikan nu xa ku ɲame tingana hadama taga na ri tadiro mullini. Me feru ɲa joxu. A ɲaxente giri من كل فج عميق banŋen su. I ri na linke Alla ɲumuya. I de manne digame neme. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. I fagerinke Alla ɲumuti kiya jalla wa ala. A sebe to ma Aisha hadisen ŋa radiyallahu anha. Nanti Allahu taala ŋa yanqana a ye tintono Arafa kotan sikkano ŋa. A ti Alla ye wosono hadamaronmu ŋa ti malaikanu ŋa. Allahu taala ŋa tini, xance dey, sere su ga sikki Arafa bara ɲampi maxa. Mama, an me daga sigi Arafa noqu, Arafa kota na ɲi sikkan salon noxo. Papa, an me daga sigi Arafa noqu, Arafa kota na ɲi sikkan ga laxadu xa sene katta Alla yi. A na ɲa an ke bara duna yi, an ke tolonŋo Alla yi. A na ɲi la ilaha illallah, an ga kurumbanta xundini. A na ɲa suminten ke ni Alla da. Sere be ga na daga bara, a ga na daga n da. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Tugadi sunte ma ga nta ɲa arjanna. Sere be ga me daga, an ga na kotan sumi, Alla na sino filli, sino filli junubu yanpa an da ŋa Alla kome. An ga na sere tana be sumen kutu, Alla na yille ken xa barajen kinna ŋa noxo, sino filli xadi, ken kaman barajen me yan da ŋa Alla koma junubu yanpe. I be ga na kore ɲa ɲaxalindi xa, na la timeni ɲaxalindi, xa daga sumpu tinto, korinto, miskinani, a la timeni, yaxarun duru, xa duruxoto xadi kilun taxundi ɲaxalini Arafa sumi do batten ŋa. I jikken na ɲa na linŋe sumu kutti fon kitta Alla komo maxa. Gelli lenki, ŋe perene na kota taxundi, Arafa kota, na sigiti ke sara ŋa xe ŋa sumen kutu lillah. Bawoni a kota Aisha de ko radiyallahu anha, kotantono Alla ga komen xanne xoraxunu na bogu yimbe ŋa ni ro arjanna, a kotantono a ga Arafa kotan bakka. Ne mulla, n xa na hadamaren gebe gebe ya bogu lixiye ŋa a kota. Ne mulla, na dullinte gebe ya ɲaxalinda kota. Ne mulla, na suma na gebe ya sumi kutte ɲa ŋa da ŋa. Maxa dunŋa Arafa kota ŋa dangina ŋa me fi debere. Parce que an te ton sait jamais, ma waga na ɲi birene. N ke be faya konŋo, a law ɲana waga, xa fay sagene ke vidéo xasiya, ken bire Haruna ye ɲiɲe ŋure. N te tu garanti nti maxa. N te tu. A law ɲana Arafa kota ɲimme, an ti ɲini birene yimme. Nde muru xa maxa. Arafa su ga na ri, xa geni ŋojo mugu, min vidéo xa na duwinda ŋa, gemi ɲi xa noxo ŋa birantaxu ŋa. Xa na duwinda, xa na duwin korenda. O geni gollu beni kamma, an maxa sigi. Bawoni sinen pay ɲemene, sinen xasu legere, n te tu ma waga o na wori. Alla ga no gollu lagana. Naam, o to na sefe xara ŋa duwawun kamma, duwawu be gan xawanan konŋi Arafa kota. Bawoni Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a de ko hadise ŋa, nanti خير دعاء دعاء عرفة. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a de koy hadise nanti duwawun cu fo sire, ken ni Arafa kotan duwawu ɲa yi. Alla faren ga konŋo, sallallahu alayhi wa sallam. Xoya geri hadisun ŋa moxo be yi, Tirmizi noxon ŋa. Alla komo ken ni kan duwawu, Alla faren ga konŋo, sallallahu alayhi wa sallam, nanti خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alla faren ti duwawu be ga n posu duwawun su. Arafa kota ŋa duwawu be deberini. Malaika ne tana ɲankana. Alla mamma kati fulane, a ti i renme hammin ŋa ya. Alla an ga na renme hammin jarana. Malaika ne yogo na yanka, a na ti o na renme hammin jara, o nan xa hammin jara. Alla mamma yogo tambo ɲani, a to na ɲagi, Alla o na ɲagi da, a tambo nan begey. Malaika nin na ti, ولك مثله, o yan xa tambunin tugana. Alla mamma yogo yani, papa yogo an ti xa ɲa n pi maxa, i koren xibare ɲani, leseme yenŋiya, lixi yenŋiya. Malaika ne tana na ti, a me suye ɲananda, woy ɲana kamanda, woy ɲananda. Ke ɲani Arafa kota i ga ti no na me xere xere ti duwawuni ŋa. Xaranmoxoni, xa duwa soronda Arafa kota. Xa dugo danŋa, xari Qur'anu ŋuɲi xani xara. Xari Alla xiro danŋa, o ye problème ni ŋa, o ye jarebiyun ŋa. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. Alla la jaba ŋurugindi. Xa duwo mani danŋa, Alla n kannano. Xa duwo mani danŋa, xari xere xere. Xa duwo fabani da, xa duwo xoxonon da, xa duwo yaqun da, xa duwo romun da. Arafa kota ɲani duwawu cu fo sire, Annabi de ke ɲa ko alayhi salam. An ga Alla n kannana sutu, an ga tuwana sutu nan ta ye kannalla, duruxoto message n xaye, an nan lemun toxon safa bane bane, ne mulla ni lemun xere xere ti duwawu ŋa Arafa kota kati fulane. Maxa mungu de. Iyo, meti Gaku, Gaku ni xara lemma ɲa tuwana fe. Xara lemma ɲani. Ne de xara moxo xoro Alla n kannano. Xa ga ti beni da Alla na xallingen. Xa di xirina xa daga kuron xere xere ti duwawu ŋa Arafa kota. An te xenne. Annabi ti, وخير ما قلت أنا والنبيون من قبل. Fo duwawun po sire, nke yimme gede kebe ko, nke annabi alayhi salam, a da annabi ɲimme su ge dangin kane, gello faba Adam, na la wara Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a su gede duwawu be ko, Arafa kotan duwawu ɲani, ken geni ke duwawu, ken geni لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Tonŋu beti kemene suntey. A beti nga hadamaren mun nafana. A beti mbela xungi torono Alla bane falle. له الملك, tunka xunsuni Alla xalle ɲay. Xane dunene ne dunay. La, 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 tunka xunni Alla xalle ɲay. وله الحمد, tigeyen timmanten daga ke Alla bane ya da. وهو على كل شيء قدير. Ke Alla yan katti fofo su da. Arafa kotan duwawun pay. Ani tawhidu ɲa kamma. Tawhidu ante négligéne. Tawhidu ŋa na moxo tu. Ma tawhidu gumu muranna tindu an da lemmen da. La Alla sine mu ma lemmen pay sakka salonŋa. Arafa kotan duwawu ŋa ɲana sababa ye wurugini. Xa daga kilun toxo darani ŋa. Xa daga kilun toxo santirini beni xarallomo ŋa Qur'ani tanganano. Xa daga duwanŋe, xa da yiganden kini xarallomo Qur'an tangano. Xa ni sumun kutu, nanti nan duwa xa problème, xa na fay. O de sinen ɲille ŋa ille na laga kebe ɲana. Alle me go fay sakka maxa la, o ɲana duwawun jonginten na Arafa kota ɲi. A ɲaxe go fay a maxa, problème ŋe kanŋa, xoro laxadu xase katallay. Duwawun canjane ɲani. Alla fare ɲande ko alayhi salam, خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Duwawun posire, Arafa kotan duwawu ɲani. A don ke gede kebe ko a da annabi ɲimmu tana na samin kane. Allah subhanahu wa ta'ala, Alla ganno ɲana, Alla komoyi fu beni ga gollini Alla da. Ku koto di meni xorono naxane ɲitu. Ku koto di meni xorono ɲaxane ɲitu. Xorona me firi kati Allampi dunan, duna ɲemeneya. Dunani wucci lamaniya. Fonnan xayu, xoromburu fonnan xaya xunŋa. Xorona sukkini Alla. O ni mulla o n daga ɲumi arjanna fonnan xayu. Tabi'ina ni yogoni dangi. I ti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, yawmal qiyama, yettuyindini sahabani ŋa, nanti xa da yugun toxo falley. I gede xa xibaru mugu, i xa maxa taxu. Xoron duroxoto xorona me firi ku koto di meni. Way Alla ɲagana subhanahu wa ta'ala, Alla ganne gollu ku suragana. Ni wara mawazinu hasanatin ŋa. Alla ganno hammini ndo hammini jarana. Wotunto beni go sakka kanin noxo, Alla ganne watten ŋurigindini. Hammi gumu, Alla ganne hammini jarana. Jare biye nga fofo su kamma, Alla yani xala. Alla ganne suturaritini, Alla ganne maxa gemmellitini. Gemman bela xunga yoxullo mu beni de menaxa, Allahu ta'ala nganne gemman bela xumbagandini. Kebe xo tengeni xoro ɲampame maxa. O fay junubu yampeyen dimma ɲayi. Alla ga sino filli yampono maxa. O xan simmo ɲampalla komo. Sino fillantante yampana yogo maxa. Sere su xa ɲampa, i be ganan bonondi wo, i be ran sirondi wo, yampa su maxa. Alla yani yampanan sirenŋa. Alla wo suxuni komenŋa de. Kome be gana ɲa yampana, Alla xa wo yampana. Xoro ɲampa be susu maxa. Toxende toren sure annabiya. Alla farengede Makka raga. A ti yampa a susu su maxa. اذهبوا وأنتم طلقاء. Fu beni geda soron keri. Na gajana fofo su ɲa. A ti n daga i yampi maxa. Xoro ɲampa su maxa. Ŋe sedene Alla ni bane. Ŋe sedene nanti ɲonkinga Alla kebe maxa. Sere su gedi nke Haruna ya toro. Mamma, papa, an kilun taxundi ɲampente ɲana maxa. I be gedi maxan sefeya ba, an de jikku yari ŋa jikku fe, an de foya kompalle ba, an kilun taxundi ɲampa. Ŋa Alla ɲagana, Alla maxa sere su listi la, junubure sere su listiya, yawmal qiyama, nanta de toranjo fandinkeya, ɲampanteŋe be su maxa, ŋa Alla ɲagana, Alla ga ɲampenin xa maxa. Ŋe Alla ɲagana, Alla ga ɲampenin xa maxa. Alla ganno bano ni ngobono. Alla ganno o Arafa ni ngobono. Alla ganno o sino ngobono. Alla ganno beti lagana. Aywa, oye walla yere, na ɲampa be su maxa. Na Alla ɲaga Alla ganno gollu ku suragana. Ni wara mawazinu hasanatin ŋa yawmal qiyama.